Pauchapna nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina ka mu thei ute, mu theilo ate lei chansak a, ka hin theina ding ua poimawte, mu theite, mu theilote lei chansak a, ka lungthim ua ka duthusam uh leh ka lunggel khêl lam ua ka phatna ding un bangkim lei guat piak a, la malsawmna simsenlo ka chanteu ziakin kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Ziate khêl lam ah chun Hepa, kumtuang malsawmna, kumtuang hinna la chapa chang khat neisun ka Lalpau Jesu Khrista lei piakte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Kum 2021, ni khat ni zan hun ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei hetpi, lei matpi a, nangma chawihoina late ka sakhawm ua, ka ngaithakhawm ua, tichun tu'hin nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaitha ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei ah, la thu ahi bang tak cha nangma doidan ah ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thu chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin nangma panpina ka don kit bawk uh ahi. Hepa, ka vak ngaithâk ua, ka het ua bei mai lo ah, tukum 2021 â ding ah ei puitu poimaw tak mai ahi theina dingin, la thu thilhithei chemjam hiamtua sâng ah le hiam zaw, mihing ngaituana gu leh theng chan ah le sun theng thei chun keimau mimal chiat ah ka poimaw dan dungzui chiat u na hung sêm dingin ti'n la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Romte bung 12na, Romte bung 12na, châng 1 leh châng 2 simkhawm le hin uh ka nuam. Pêk ah chun pêk 237na nuai ahi. Romte bung 12, châng 1na tawh châng 2na. Romte bung 12, châng 1 leh châng 2, a pêk ah chun pêk 237na nuai ahi. I mu tâk ua leh a ging in vak simkhawm hitiu, châng 1na tawh châng 2na sim tiu le. Chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilân dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam tau in. Korinth lekhathot panina, bung 6na, châng 1 leh châng 2 ma ma sim kit hitin, pêk ah chun pêk 266na nuai ahi. Korinth thot nina, bung 6na, châng 1 leh châng 2. Vak simkhawm kit hitiu, sim tiu le. Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin in ka hun ni la hiu. Amau chun hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni'n ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngaitiam un, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngaitiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla. Tuni tak ah i thupi ding ua ka hung têl, ka hung guat chu ahileh, lungthim siam thak ah hung danglam ti hi i thupi ding un ka doi a. Kum thak thupi i koi uh kha hat tak leh hangsan tak in um in, ti ahi. Hat tak leh hangsan tak ah um theina ding ah chun lungthim siam thak ah um ah hung danglam a ngai ahi. Ei mihingte haw hin thil hi ama leh ama hung kidanglam ah, ei kha le ei sukha ah, ei kha le hung kisânglum let ding gual in lunggel i nei sek a, zia kha diklo ahi. Zia chu hoi le hoilo ahi, ka ti nuam ahi. A ziak chu i experience tau a, kum 2020 ah khan natural tak in a hung danglam a, Kikhopnate haw le nei theilo in, kipawlkhawmnate haw le um theilo in, ei u chu ei ut thu leh ut thu hilo in ei sâng dang lam ah a nop i sa pua a, haksa i sa ma ma zing u. Lungthim siam thak ah hung dang lam ah hat tak leh hangsan tak ah um theina ding ah chun, zia outside ah khoi lam hem khat ah hung kipan kha hilo ah, nangma tak ah kha, la lungthim tak ah kha danglamna a hung um masat kha poimaw ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Khawvel ah hin thil tampi tak mai a hung danglam, a hung kisiam thak a hung bei zel. Decorationte haw i bawl a, hung keu intin, koi tâk lo in paidok hitin, a poimaw tak leh a thak lai tin koi zel hitin, ahiloleh pâkchate haw hung pâk intin, a zaw leh vuai zel intin, a season hung hi tak leh hung pâk zel intin. Zia chu khawvel chia dan ahi. Mihingte nang leh kei a pen hi Khrista Jesu ah siam thak ah i um u, i danglamnau chu kumtuang dai ding ahi ding ahi ti hi ka gen nuam ahi. Tu'hin le i en a, biakinte haw i en a, decorationte haw a umna lai a, zing vel leh khanglaite haw'n bang bang hem hung suthiang intin uh, in mai lam ah kharnakte haw le a kiladok zo ta. Zia tak ah limlâkna ding a siam haw khaw le hung kiladok intin, hileh zing nitâk phat leh kikhawm bangzat a ki um di aw ti hi ka ngaituana'n a um zui ngal ahi chu. Mi zia zat hi pha nalai na diam aw ti haw ka ngaituana'n a um ahi chu. Suapite haw, a decoration lawm i hi pua, nêkkhawmna lawm i hi pua. Khrista guatsa Lal Immanuel ei u â ding ah piang khat lawm i hi ua. Chuleh kum thak Pathian in ei langkai, lopi tak mai ei langkaipa Pathian kiang ah kipâk thugen, ama lawm, ama kipâkpi i hi ziak un, i lungthim un ziate chu thak zing hen lang, ziate chu um zing leh, decorationte haw leh bang bang hemte haw chu bei le le a khawk puai. Ei u a pen kha, ei lungthim a pen kha siam thak ah um in danglam leu hin, zia chu ka doi pen pente lak khat chu ahi. Suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a, ei ti. Program khat a um ziak ah kikhop khawm ding ah chun Pathian in ei tilo ahi. Suapite, program khat la nei tak un hung taikhawm unlang, ei be khawm un kiti leh chu maw, thu khat ahi. Tu'hin Christmas hung kichai tin, kum thak program le hung kichai intin, tichun um unlang, Good Fridayte hung hi tak leh hung khawm kit unlang, Easter Sunday tak leh hung kit unlang, Pentecost Day tak leh hung khawm kit unlang, thaithak ni le hung unlang, ei be khawm un. Zia chu la hi ding dan uh ahi, ei kiti leh vang chu khawk lo ding ahi, ei kiti kei lo ahi chu. Hun zosia ah kha ama biakkhawmna kha poimaw ma ma ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I gam ah hin mite'n a gen sek ua, ken chu ka gen ut bêk lo lah, vak gen mai mai leng, Sunday Christian, ahiloleh occasional Christian a ti ua, Christmas Christian, kum thak Christian, ti haw vel min a gen uh, ken zaw chu ka gen le ka gen uh, ei lak in zaw chu um le um dai, la gen le gen dai tiu ka ti. Maw, a hung theilote chule, bang hem, Meiteite'n khudong cha de ba tiu maw, kei Meitei pau helo pen leng le vak mang le maw. A lemchan lona um ziak a hung theilo hiu tin ngaithiam intin, ahinla ahi thei liai ahileh, Pathian biakkhawmnate haw hi chu thanuam in pang leu hin, zia chu i danglamnau maw, Pathian pom tâk ah i kilatnau chu hi ngal ding ahi. Pathian i biakna dan ding him uh chu zia chu ahi ti he leu hin doi um ka sa ma ma zing ahi. He ngal, hung diak lote chu thu chuam hi ta'n tin, i hetna kua leh maw, poimaw ka sa ma ma zing a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, ei ti. Khawvel dan gual chu bang ahi di? Mi a that nop leh that nop ding, mi a that dai leh that dai ding. Bang tuni tâk chu kuale hung kikhawm sam pua'n e, ei le kichia da ta'n a, mi hung kikhawm sam pua'n e ti ei le i chia lo nâk lai leh kua um mawng mawng di. Mai theilo chu la. Kuama chia kei le le kei bêk va kai ing ka ti thei chiat le hun ka nuam ma ma zing ahi. Biakin kaite haw le maw, zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, a pha leh pom tâk leh bukim chu la het theina ding un la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in, ei ti chu. Lungthim siam thak ah um ah hung danglam ti chu ahi i doi pen. Kum thak ah hin i lungthim uh hi siam thak, hung thak leh ka nuam ma ma zing ahi. Thak zo ta'n a, bang lam pang pang hem in i lungthim uh chu. Hilele Pathian biakna lam ah hin le hung thak leh ka nuam ma ma zing ahi. Khawvel ah hin a pil a thiam, a hau a zawng, a vai, mi bei zing, thi zing ahi ti i hetsa ahi. Ziate lak ah chu nang le pang ding, kei le pang to ding ka hi. Ningkum ni 366 i mang zo ua. Ni 366te haw chu sim di le hin a vak tam tho ding dan chu. Tu tiang ah kum khat ah ni 365, 66 ti haw um tote haw chu kum 20 a kipat a chunglamte'n vak sim le hin ni bangzat a pha ta diam? Ngaitua kham a tina. Ziate haw chu bang gual in i mang uh em? I lungawi tawk na vem? I lungawi lo ahi chun tu kum thak ah hin, maw, kum thak ah hin siam thak i tiu, kisiam thak i tiu, Pathian pom tâk dingin a ni tam zawte, Pathian in kum thak ni khat pha tak cha lei bilop piak ua, la umna kua leh dang chu khawk puai ei ti lo hial ahi. Kum tung ah Pathian in ama doi gual i um ding uh chu ei doi, ei phût ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in lem a sak ahileh, damna ei piak nâk ahileh, biakin tukum chu kai ding ahi sin leh kai ing ka, ti'n thupukna siam thak ngam le hin ka doi ahi. Zia chu lungthim siam thak ah um, hung danglam chu kihi ding ahi. Danglamna lak lak a poimaw masa pen ding le ka gingcha ahi. Ziate haw chun danglam guai tin uh. Kum thak Pathian in bang gual ah ei pui ding i he puai. Ningkum ah tha bangzat hem sep kikhawm theilo i um sâng ua, khawk zaw i hung um mai theina lai ui. Zia chu ahi zing lai ah chu i kai thei lai a le kithada ham ham guai hileh chu kisik kit lo di. Ningkum ah i kisik gual ua kha kisik kit ding i hi vem? Ahiloleh ningkum kha nop ma ma ziang ahi chu a le kisik lo a. Maw, eima chiat kingaitua hitin, kum a thak dungzui in eimau lungthim le thaksak hitin uh. Ningkum sâng ah Lalpa Jesu zuina, Lalpa Jesu nasepna dingin hun tam zaw i nei theina ding un i lungthim uh siam thak in um leh ka doi ahi. Khatna chun i lungthim uh chu siam thak in um leh ka doi ahi. A panina dingin i lungthim uh chu det tak in Pathian lam ah thilpha bawlna ding lam pang ah det tak in um leh ka doi, ka nuam ahi. Bible châng khat vak sim kit ding ka tin, Korinth lekhathot pakhatna bung 16na ah chun hitin a kizik a, bung 16na châng 13 leh 14 ah chun hitin a kizik a, Korinth lekhathot pakhatna bung 16 châng 13 leh 14, Kiveng unla, ginna'n ding det in hangsan tak leh hat tak in um un. La thilhi zosia chu hepina bawl hi hen. Hangsan tak leh hat tak in um un. Ginna a khat maw, kum a thak dungzui in i lungthim uh chu ginna chun det tak leh hangsan tak in um leh ti chu ka doi, ka nuam ahi. Biakin kai thei hun ate, Pathian chawihoina la sak khawm theina hun ate, theitawp in pang ing ka ti kha ginna nei in, zia ding ah chun Pathian in damna ei pia'n a ti ginna nei kawm in, zia chu Pathian kipâkna lam ahi ti he kawm in, zia chu pang dingin det tak in thupukna siam kit le hin ka nuam ma ma zing ahi. I masang ua hin bang a hung tung diam ti zingkal khan i gen zo tai, kuama'n i he pua. Bang i tuak diam uh ti le kuama chan i he pua. Zingkal khan neucha ka gen kha, meeting conductor in le zan zingkal khan a hung gen kha ta. Covid-19 sâng ah khawk zaw, hat zaw, gamdangte'n a thuak tau a, ei gam ziang ah le mi khat test a um ahi tai ti thu i heu ahi. Suapite, bang gual ngaidan la nei e? Pathian biaknate haw a um theilona ding ahi, bangti ti hem in Setan in pan la intin, i biak theilona diu hunte haw hung um kit ma ma ding leh ginchâk um in a um tai chu zia gual chu ahileh. Zia chu ahi masang in bang gual in pan la la di? La ginna tak tak in, zia gual hin pang ing ka ti thupukna siam thei la chun ka nuam ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo, ginna a i ti diam ahiloleh gitlona ti tiu. Gitlona in ei soi ek ek hun le um ding ahi. Gitlona in ei soi ek ek ka ti chu, gitlona kiti chu, gitlona hi a pha puai ti la het ngal a, bawl nuam tenten, sep ut tenten, va gen tenten utna, va chia ut tentenna la nei hun um kha thei ahi. Zia hun tak chu le le, ginna'n ding det in hangsan tak leh hat tak in um le chin, i lungthim uh chu et tak in ginna chun um leh ka nuam ma ma zing ahi. Haksatna, buaina thuakna dingte haw um zing tâk inle, Lalpa ding ah tawm ngai tak ah, det tak ah, sukling gual lo dingin i lungthim uh hi det hen lang hileh ka nuam ahi. Khenkhatte haw chu lemchâng hawl, Pathian biaknate haw panlo theina ding ahiloleh a um theilo ding lemchâng hawl mihing beilo ahi khawvel ahi. Tuni eima chiat kingaitua i ti, ginna ah ding det tak ah, hat tak leh hangsan tak ah i um ding uh chu ka doi ma ma zing ahi. A pathumna dingin, i lungthim uh hi kum a thak dungzui chun, i lungthim uh hi ginumna leh dikna, maw, ginumna leh dikna'n kibulphu leh ka nuam ahi. Kum a thak dungzui in i lungthim uh chu ginumna leh dikna in kibulphu leh, zia chun danglam leu hin ka nuam ahi. Zia ding ah chun siam thak in um leu hin ka nuam ma ma zing ahi. I Bible in a gen a, Pathian in a doi chu bang hem? Mika bung 6-na châng 8-na chun hitin a kigen a. Mika hi, a pêk ah chun ka sim guatna hi pêk 1213-na nuai ahi. Mika bung 6-na châng 8-na chun, Aw mihing, a pha kiti chu a hun hil tai. Lalpa'n nangma a hun phûtna chu dik tak ah bawl leh lungsiatna ngaina tak, thunuaigol tak ah la Pathian tawh kiton hilo a hem? a ti chu. Pathian in ei u lam ah a phût chu bang a hem? Kum a thak dungzui ah chun Pathian in ei phût chu hei tin u, zia ding ah chun siam thak a um in danglam leu hin ka nuam ahi. Pathian in ei phût chu bang a hem? Nangma a hun phût chu dik tak ah bawl leh lungsiatna ngaina, thunuaigol tak ah Pathian tawh kiton zing, zia chu Pathian in a hung phût ahi. Nangma lemchâng hun hun ah biakin kaite, thawlawm thawte pan mai ding ti kha Pathian hung phûtna hilo ahi. Eima lungthim phût, eima lungthim put dan dungzui ah, thilpiakte piak, biakin kaite bawl ti pen kha Pathian ei phûtna ahi kiti theilo ahi. Pathian in ei phût chu dik tak ah bawl leh lungsiatna ngaina tak, thunuaigol tak ah Pathian tawh kiton. Kum a thak dungzui in i lungthimteu haw chu siam tak ah um in a hung danglamna ding ah chun dik tak ah bawl. I thawlawm thaw dante, i thilpiak piak dante haw dik tak ah bawl. Mi khenkhatte haw chun diklo tak in a bawl u, Pathian kipâk lo ahi. A nei vâlteu a piau a, Pathian kipâk lo ahi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai in, mite haw chun a sum nei vâlteu haw chu a bêkte'n a sung tha zung zung u, thawlawm ah chun a khiau a. Meithainu'n paisa khat mai mai a khiat kha Pathian mu ah chun a lul pen, a lul zaw ahi, ti i Bible in i mu, a story leh i hetsau ahi. Ama chun lungthim thiang tak in a nei sun sun a pia, a dip a sung ziangte sâng ah chun van a thawng zaw ahi ti i heu ahi kha. Pathian i biak danteu, i thilpiak danteu dik tak, kum a thak dungzui in i lungthim uh diktatna ding, siamthakna ding tampi um in a. Kum a thak dungzui in i lungthimteu siam danglamna ding tampi um in a. Diktatna kawng in le, i thilbawl, diktak a bawl leh bawl lona kawng in le, lungsiatna, ngainatna leh ngainat lona in le, ahiloleh thunuai gol tak ah Pathian tawh kitonna ding ah chun le siamthak a i umna ding uh leh i danglamna ding um ngei ngei in a ti ka taksang ahi. Eima chiat kian hi ti. Zia chu kisiamthak thei le hin doi um ma ma zing ahi. Pathian in zia chu ei phût ahi. Tampi ei phût pua. Ama'n a chapa chang khat neisun bawn it lo ei piak. Eite haw'n ama i piak ding le itna lai, it neina lai. I hinna le ama a, i piakte haw zosia le ama ei piaksa. Ei â ding ah pha i sak ama i piak nuam lo, ei â ding ah hoilo deu i sakte ama tampipi piak ti le mi bei lo ahi khawvel ah hin. Zia gual chu ei lak ah um lo ding ahi ka ti nuam ahi. Ei u a hi Pathian jal in tulai in ka mu ta pua, a dang khan chu ka la mu. Hileh i khangto ua, i khanto ma ma nau khat hung gen ding ka hi. Ka hung ti lai khan, thawlawm kithawte haw hi paisa kêk, bazar ah a mat theilo thawlawm kikhia ka mu khâk ahi. Kua ahi diam chu ka he puai. Ka mu khâk ahi. Pathian a kipâk di. Pathian bang kimi thei ven, ama'n a la kiphawn a, na la tiu la piak u heleh. Bazar ah mat theilo thawlawm a khiak kiti chu malsawmna, Pathian a pat malsawmna tawh kinai lo ahi chu. Tulai in a um ta pua, i khangto i ka ti chu ahi. Khangto ma ma zing tau, zia gual chu i bawl ta pua. Eima i nêk nuam lote, i doilote Pathian piak ti haw kha leh bawl ngailo. Ziate haw chun leh kisiam thak i tiu, i lungthimteu siam thak um in danglam hitiu, ziate haw chu bawl lo dingin. Ei lak ah um khâk le le ma, midang tampi a bawl um ahi ziakin ei lak in um kha khan a ti ka lau ahi. Zia gualte haw chu um khan a ti ka lau ahi. Pathian in ei phûtna hi supi ting dingin kisai thei. A palina ding ah ka vak gen nuam chu, kum a thak dungzui hin i lungthim uh chu siam thak ah um ah, a hung danglamna ding ah chun lungthim ah gensiatna sâng in pâkchatna, kihoimaw ziangna sâng in kipâkchatnate haw kha, zia haw chun danglam in siam thak in um le hin ka nuam ma ma zing ahi. I lungthim uh hi kipâkchatna sâng ah kigensiatna lungthim nei tam zawte i hiu. Nuam le chun un le, nuam kile chun le la hiu, i hiu ka ti nuam ahi, ka ti ngam ahi. Ei ka chu ti sam pua e la ti leh zia kha le a kipatna hi mai ahi. Suapite, kum a thak dungzui in i lungthim uh hi siam thak ah um in a hung danglamna ding ah chun gensiatna sâng in pâkchatna lam gendok tam guai tiu, zia chu Pathian doi lam ahi. Africa gam mite chanchin khu i hetkhâk diu ka taksang a. A khawsung ua mi pakhat migilo thil hikhial khat a mat khâk ua ahileh, khaw mipite haw kha a hung khawm ua, ama kiang ah chun bang a gen uh em? Mipite, a mantute kiang ah chun bang a gen uh em? Aw, ama hi chu mi pha ahi, zia lai kha le zia gual kha ei panpi ahi, zia lai khan zia gual chun thilpha a bawl ahi ti a phatna kha a het zat zat uh kha a va gen sek uh ahi. A lamdang hi maw. Ei mi haw pi la, hung kiman ngei, ka ti sa sa chaw kha ta khu, ha zep zep leu hoi di. A tuak tâk mawng ahi ama khu i ti zui pai lo tâk u leh, tongpal a va sukkhâk hile le, he, ahi ding mawng ahi i ti ding um nalai ding ahi. I kihâkkhiat u e. Africa gam mite kha changkâng lo i ti nau chu, i phâk kei lo i chu zia lam pang ah chu maw. A khawsung ua mi phalo, migilo dan ah kiman, gucha khat bang man ta leu, khawlai ah koi sung ua chun, a mante kiang ah chun mite khan, aw, ama hi mi pha maw, a mat pau kiang ah kha le, ama kha zia gual zia gual kha thilpha la bawl, zia gual kha thil a la hi ngai mi ahi ti a phatna cha cha a va kihen ui. A lamdang ahi, lamdang ka sai ken. thupi ka sa hi. Zia ding ah chun ei u le siam thak ah um in danglam leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Zia chu ahi maw hilo pi maw le? A siatna gen ding um lo chu phatna le khat bêk gen ding um in a, kua kua hi zeng le le maw. A leh, a um lo ziang kha diam, kei vang vang hi kigen gen leh, mi phun hât pa lei ti diam u le ka he pua, bang bang lei ngaw diam u le ka he pua. Chun koi phot hitin, a bang chu hileh, i gensiatna lam sâng in kipâkchâkna lam khan i lungthimteu siam thak um in danglam leh ka nuam ma ma zing ahi. Pangkhawm i tiu a, phalam ah chun pangkhawm i tiu, kikai thâk thâk ka puai tiu maw. Kidomsâng gui tiu ka ti nuam ahi. I Bible hin tin a kigen chu la, Galatia bung 5-na, châng 15-na chun bangtin a kizik em? Châng 15-na chun, himaleh, hoi tak san la ngai u, himaleh la kikiat ua, la kinêktua phat ua leh, la kisukdam lona ding un ching thei tau in, ei ti. Warning nasa ma ma zing ka sai chu. La kikiat ua ti lawm lawm zing chu. La kikiat ua, la kinêktua phat ua leh, la kisukdam lona ding un ching thei tau in, ei ti chu la. Ti gensiat ah khat dopsânna ding lam pang um mawng mawng lo, kai niam suk niam tei tei, koi neu tei tei, ei nuai ah umsak tei tei guatna lungthimteu kha bei hen lang, ziate kipat un siam thak um in danglam leu hin ka nuam ahi. Pakhat phatna nang la phâk lo a um leh, phâk guan lang, ama bawl kha bangti a bawl zaw a hem ti hawl inlang, a bawl kha leh mi lunghawl mai mai a khu la, zia hun chu hiti toi a khu la, ti a phatlona ding kha ngaitua tei tei in, min thilpha bawl leh le a phatlona ding kha ngaitua tei tei, gensiat, suksiat tei tei guat pen kha kikiat a ti kha maw, kinêktua a ti haw kha, hite haw chu a um lo ding ahi. Ziate chu i neilona ding un, ziate chu um lo dingin kum a thak dungzui in kigensiatna sâng ah kipâkchâtna lam in i lungthimteu siam thak um in danglam leu hin ka nuam ma ma zing ahi. A pangana dingin ka vak gen nuam chu, kum a thak dungzui ah i lungthimteu chu siam thak a um ah hung danglamna ding ah chun, a dongtu hi hi ziang sâng kha a petu a pan guat ding. Zia ka ti tak kisuan la um ka sa hial a. Kei hi pau mêlsa tak ah kigen ding hitaleh, mi gawlsan ka hi diam ah, mi nei piak piak ka ne thei a. Kochuam member sung ah inle mi bangzat hemte haw in nêk ding, me ding them ahiloleh thil dang dang lei pia ua, ka kipâk ma ma ziang a, a dongtu in ka pang zing ziang a. Thilpiak a vante haw chun piak ding bangma ka nei pua, kuama ka piak thuk khâk le um puai. Zia hi i lungthim uh siam thak a um ah hung danglamna ding ah chun la ka doi ngal a gen ding ka ti tak leh, kei a pelo pen pa ka kiti zel a, ka kiawimaw. Hilele, siam thak a um ah danglamna ding ah chun kei â dingin le a poimaw, nang ua dingin le poimaw ka sa ka hung gen ahi. Genesis bung 12-na châng 12 lam kha sim leu chin bang kizik e? Pathian in Abraham chu, nangma chu maljawlna hi'nla, a ti chu. Nangma chu maljawl in um inla, hi zalo ah, nangma chu maljawlna hi'nla a ti a pat kha, ama kipat kha midangte'n malsawmna dong ding ahi ti a gen nopna hi chu. Tuni'n, suapite, nangma a pat ah midangte maljawl a umna dingin i lungthimteu siam thak a um in hung danglam leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Zia chu i leng un, i theina dan dan un i bawl thei chiat ding un ka taksang ahi. Hi ding ah chun kisingsa leng na um ka sa ma ma zing ahi. A pagukna dingin, kum a thak dungzui ah i lungthimteu siam thak a um ah a hung danglamna ding ah chun, i lungthimteu hi pauchapna leh kikhopna, thumapui dan ah ka vak genna ka gen a, pauchap tamna lam leh kikhopna lam ah, thanopna lam ah hin siam thak ah um in hung danglam leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Khawvel gam ah um i hi, châng châng leh buainate haw ziakin i kai theilo hun tam in a, hilele buaina nei le hi sam lo, a damlo le hi sam lo, biakin kai hun ah biakin ah chia lo kiti kha um talo dingin i lungthim uh chu siam thak ah um in hung danglam leh ka nuam ma ma zing ahi. Ningkum i pauchapna matteu kha i lung uh a awi tawk na e? Bangzat vei i pauchap sek uh e ni khat in? Zingkâl thaw leh pauchap, zingkâl an nêk leh pauchap, nitâk an nêk leh pauchap, lup di kuan leh pauchap, li vei. Zia sâng ah chu tam zaw pauchap bangzat hem i um ua, ka kipâk ma ma zing a. Ziate jal ah chun kochuam hi ding ham ham, chi ham ham le hi mai thei ve. A dangte haw la, zia li vei nangawn chule pauchap lo i um kha tawl u e leh. Zingkâl an nêk ding ah le pauchap lo, zingkâl thaw le pauchap lo, nitâk an nêk ding ah le pauchap lo, nitâk a lup ding kuan ah le pauchap diak lo i um kha tawl tawl u em? I um kha kha ka hi chun, siam thak a um in danglam hitiu. Pauchap chu Pathian tawh kihona ahi ti i hetsau ahi. Pauchap tam dingin i Bible in ei zilsak ahi. Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 17 ah chun, 17 tawh 18 hi vak sim leng. 16, 17, 18 vak sim ing ke. 16, 17, 18. Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 16 a pat 18. Kipâk zing un, chawl lo in pauchap un, bangkim in kipâk thu gen zing un, zia chu nangmau lam ah Khrista Jesu jal ah Pathian lunglam ahi ngal a, ei ti chu. Châng 17na'n, chawl lo in pauchap un, a ti chu. I Bible in chawl lo in pauchap un ei ti ahi vang ah eihaw chu ni khat ah li vei le specific tak ah pauchap kha lo ki um thei a chu la. Suapite, zia sâng ah chu tam zaw chiat pauchap dingin i lungthimteu siam tak um in danglam leh ka nuam ma ma zing ahi. Pathian tawh kizopna sukdetna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pauchapna chu Pathian tawh la kizopna, Pathian tawh ka kizopna sukdetna ahi. Chin, kiphel dek dek pen pauchapna'n sudet zel maw, Pathian tawh kipawlna tan dek dek pen kha pauchapna khan sudet zel ahi ti hemil lo in, pauchapna chu ngaikhawk ma ma le hin ka nuam ahi. Chuleh Pathian ka hei, Pathian in ei panpi ding ahi ti kinepna le nei hile le, ho kha kei lo, ho leh biak a nei kei lo hile hin a dik thei de. Pathian in bangkim ahi thei hi ti he, ka buaina ka haksatnate solve, ei sukna vak piak thei hi ti le he, hile ama ho kha lo, ho le ho pei lo ahi thei di. Zia chu kilawm diam? Kilawm lo ding ahi maw. Khawvel gam zing ah leh ei panpi thei dingte haw chu i ho tam maw. Tun, tulai tak ah hin DG ei mi ahi. Thilhitheina tiang a nei hi ti ka he. Kei chun ka doi hun hun in ka vak ho thei pua. A phone number ei pia unlang phone leng le la pua'n a. Ama tawh kiho theina ding ah chun bang ngai e, a kihetpite, YVA maw, Zillai maw, VPC lam ah maw, ahiloleh ama sep, ama duty, ama guardte haw khat maw through ka ho ngai chu. Maw. Ahinla, lawi khat a la hi in ama tawh kiholim zing, an nekhawm zingte hileng un chu, amau haw through ngailo ding ahi chu la. Zia kha khuti zing ahi ve ding a tin gen zui ziang thei ding ka chu la ka poimawna chu. Zia gual deu ah chun Pathian chu suapite, khoi lam lam hem through ah holimpi gua lo in, hun sin in ama tawh holim zing gua le hin doi um ma ma zing hi, chawl lo in pauchap un ei ti ahi. Zia ban ah chun biakin kai i gen kha. Hebrai bung 10na châng 25na chun bangtin a kizik e? Hebrai bung 10na Chang 25na chun, mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in, kitilhattua chiat hitiu; ni chu a nai tai ti le het ua leh kitilhat tau in, ei ti chu. I gam, i chênnau khawvel natna hilengte haw, phatlonate haw ziak ah a lo theilo thil ahileh, a lo theilo in i hai vek thei. Ahinla ahi thei le ahileh, haisan mai lo dingin i Bible in ei zilsak ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Biakin kai kiti hi haksa la sa ve. Cholkâl khat sung in thum vei i kikhawm sek ua, tam talo e, i sutawm deu diam u le. Thum vei vang a tam talo di ve, i ti ve, i sutawm deu diam u. Poimaw leh assembly tak leh genkhawm i tin maw. Sutawm ngai, sutawm ding di ko. I khop kim theina ding ahi nak leh ka ti bang ka ngaidan um sek ahi. Kikhawmte le kikhawmlote bep bep buaipi bang phachuam le ve min ti kit zel di. Zia gen ha gen le hin, khawvel chu maw i kinil leh kinil nil zingna di um, zia lam chu ahilo ding ahi. Biakin kai i tite haw, Pathian thugen ngaithâk i tite haw hi thagau lam an nêkna mun ahi ti i hetmil lo ding ahi. Cholkâl khat ah an thum vei bep hung kipe leh, la hing zo dia, la hâtna dia. A châng châng leh thugentute kisak lawk lo ten u leh hung oimawna bep gen ding uh, tuilo ten nalai ding, zia gual deu ah chu thum vei cholkâl khat a hung kipiakna chu a châng leh a thim nêk theilo pa hung kipiak nai leh la ne nuamna dia, la hing zona diam? Ni sagi sung ah chun thum vei bep bep an ne lechin la hing zo tak takna dia? A eng khel deute chun hing zo ve, hotel a nêk thei nêng ka tin hing di ka kom ti tho tho ven la tiu. Chu eng khel man a ta chu, Pathian doi lam hilo chu maw. Ngaitua tiam u suapite. I hing zo diam uh, i lungawi tawk diam uh, cholkâl khat in thum vei bep an a i kipe leh i lungawi diam uh? Kingaitua hitin. Taksa thil ah chun an nelote haw chu a hung gawng hei hei, a hung gawng hei hei u, a zawngkhâl deu deu, a zawngkhâl deu deu, a tawp leh thi ahiu ti i hetsau ahi. I chuti lo ding uh ahi. Kum a thak gual in i lungthimteu chu biakin kaite ahiloleh pauchapnate haw nei tam dingin, pang tam dingin, bawl tam dingin siam tak um in hung danglam leu hin ka nuam ma ma zing ahi. A tawpna dingin kum a thak dungzui in i lungthimteu haw hi Bible lam in kile kit hitiu, Bible lam in kile kit leh ka nuam ma ma zing ahi. I lungthimteu hi Bible in kile kitsak hitiu. Ngaina tin nei hitiu, duchâk in nei le hin ka nuam ma ma zing ahi. Phone nei tam zaw, WhatsApp hong lo ki um bêk lo. WhatsApp hong, Pathian thu ahileh chi zat zat zing, ma, tawt hem ti deu hileh a Pathian thu kha hileh kibawl a chu, a tam zawpi hin Pathian thu lam kilunglut lo talua a chu. Min Pathian thu paragraph ni vel a hung zik leh le sau sa talua. Thuanthu bang hem zawk bang hem khat ahileh pêk thum pêk li le le ki en kisim pe chu la. A bang chu hitaleh suapite, a chiasa chu chiasa i tai. Kum a thak dungzui in i lungthimte haw chu Pathian thu in kile kit leh ka nuam ahi. Tuni kochuam chairman pua'n Bible simsuakte haw kipâk thilpiak a pia. I leng un simsuak hitin uh, kum kit tak leh ha bawr in bawr châk hitiu. Maw, ama le kipâk in a khut hileh maw, 10 tiang bêk, 20 tiang bêk kipha leh Bible simsuakte kha nop um ma ma zing ahi. pan lai tiu ka ti nuam ahi. I Bible teu thak thak zing, lui theilo. Mi khenkhat Bible chu maw, lui le lui theilo. Ken mi khenkhat Bible ka va et sek khu, thil dang le ka et lo pi. Bang tiang a sim em ti het theina chu i vak phet a maw, i et leh kihe zing a chu. Thiang set set zing haw chu chu, a kiphet kha nailo hi ne, zia vel le ti a um pai a chu. Maw, i Bible kha thak sit set zing zing lo ding ahi. School i kai a i subject chu ni khat ka ti, kum khat a chu kisim tel zing a chu la. Zingkal le le kiphet, school a le kiphet, in i tun le le kiphet ahi ziak a chu tel zo a chu la. I Bible chu thak thak zing a ziak chu, tha khat a khat vei, ahilo kum khat a ni vei, thum vei ti vel bep kiphet hi mai thei chu. Zia kha hilo ding ka doi ahi. Hi kha chun, tukum 2021 a hin suapite, i lungthim uh chu Bible lam in kilesak kit hitiu. Chu doi um ka sa ma ma zing ahi. Tawpna dingin Korinth thot nina bung 6 châng 1 leh châng 2 i simna kha khatvei vak ngaitua chual hitin, zo ing ka tin. Korinth thot nina bung 6na châng 1 leh châng 2 dan a khan i sim tau. Bang he kizik kha? Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin ka hun ni la hiu. Zia in pen kha kat zing le chun uh, a Bible chawite'n khawk lo. Ama seppite hin, in kiti kit pen kha ma, a ki printing mistake ahi. Ama seppite hin ka hun ni la hiu ti zing ding ahi. Ama chun hun kipâk um in ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni in ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngai tiam u, tu hi hun kipâk um hung tun ding kuan ahi, a ti e. Tilo. Tu hi hukdamna ni hung tun ding kuan ahi le tilo ahi. Bang he a zik chu? Ngai tiam u, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai tiam un, tu hi hukdamna ni ahi, a ti. Ziaziak ah chun kum 2021 Pathian in ei langkai, Pathian ei hepina ziak ahi. Zia i phatchuampi lo ah chang i hilona ding un, hun kipâk um ei piakte haw hi a thawn mai a mang zo i hilona ding un, Pathian in ei ngaithâk thei hun ah hin, ei panpi thei hun ah hin, i lungthimte haw chu siam thak a um in, kum thak ahina chun thak mawngmawng hen lang maw, lungthim thak nei in, i lungthimte chu ginna lam ah det tak ah nei in, siam thak a um in danglam hen la. Ginumna, diktatna siam thak a um in danglam hen la. Gensiatsiatna, demsiatsiatnate sâng in kipâkchatnate'n siam thak a um in danglam hen la. Zia hun kipâk um Pathian in ei piak, tu hi hun kipâk um, tu hi nga hukdamna ni a ti sung ah chu kidem dem ding ahi ta puai. Kidem dem, kigensiasiate chu Pathian in hepina a piak pen kha phatchuampi lo ah chang ahiu tina ahi. Ei chu phatchuampi lo ah chang i hilona ding un, lungthim siam thak a um, danglam. A dongtu bep hi guat lo, pedoktu le hi guat ding. Pauchapna leh kikhopnate haw pan tam guat ding. I lungthimteu Pathian thu ah kilesak kit dingin siam thak ah um ah hung danglam thei dingin a thu tawmchai genthâkteu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, chan chan hung gen kipâk e.